lasni roha uriani Tuhan disude tikinang parhu sorani ikon raderindas lau makobasi mangoloi parsuon ni Tuhan Yesusi Uriana kita marsa dalam damai parton dio na mangolu hehema tarpasu-pasuma parngoluona nahot maro jahan di parhuriau nai Petugas pelayan mohon duduk di tempat majelis. Kamanami nanami situ ambil tempatnya masing-masing. Kadang apat dita do suderuas ni huriata dipersilakan duduk kembali. Hamu padita nami padita doktorandus berlitamba endip nunga di BG hamu surat keputusan nepur sakaipi hobartusi hu papor hak mahamu tuinganat pakubasya munane baru di bagasan goarni debata ama anak dohtor di porbadia amen sa di pasu-pasu debata ama sudi ulamuna na selaon bai sangat biguarna laos marhitiomma pinasahat hata maulia hati tuhamu di siala pakubon di HKBP di distrik 22 Depos Kapon Martangiang Mahita Ali Tuhan debata mauliate maruhanami diho ala nunga di dongani ho na selaon amanami padita doktorandus Berlin Tamba MD doh keluarga makubasi ulaon ni preses di huriam HKBP distrik 22 Depos Kapon sa pasu-pasu mana sa pakubasyun nasi laon dongani jala pargugoy manasida marhubas dengan pangulaw nasida na baru marhite-hite Tuhan Yesus Kristus hupasa tami tangyang namion. Amin. Amu padita nami padita Nexon Simajuta Master Teologi Hobartu surat haputusan epursa KBP Paujaku mahamu kami preses sa KBP distrik 20 Depos Kapon ulau ni pareses hobartu atura do peraturan KBP nunga di cahahuni uju pelantikan muna tanggal 10 Desember 2020 di HKBP Piaraja Tarutung di bah ini husukum mahamu diadupan ni debata napuna huriai nang di jolo ni huria na pungudison. Naulo do hamu pauja kon kabi preses sa KP distrik 20 Depos Kapon. Jala naulo do hamu mamiliho diri muna. Mangaraduti ulaon hobartu lomo ni rohani debata nang aturan do peraturan HKBP. Naulo do au sai di dongane asini rohani debata mau aku paham saluhut Marhite-hite gowarni debata ama doh gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus doh gowarni todi porbadia atas gowarni pur sa KBP upauja mahamu gabe preses sa KBP distrik 20 Depos Kap sai didongani Tuhan debata ama ni Tuhan Yesus Kristus marhite todi porbadia mahamu
mangaraduti ulauni asa marsangap Tuhani marhite-hite pakkubasyomuna. Amin. Hamu donga sahuria di distrikon. Jakkon hamuma preses sakaipe distrik 20 lalu de Boskap. Masih tangyangan, masih urupan, saroha sapikiran mahamu di bagasan Kristus Raja ni huriai, patuluccol lomo ni roha, doho parsuruo ni debata di huriana, martangiang mahita. Hali Tuhan debata amanami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana puna huriai. Mauliate marohanami tuho, jala pujion nami guarmu. Aidang di palwaco huriam somar parmahan. Alai sai di pabakit todo akan aposomna burju. Jala naolo suruamu mamaritahun hatam. Nunga di paujakko amanami. Padita Nexon MC Majutak Master Teologi. Gape preses sakaipe di distrik 20 lu de Boskapon. Asi maroham. Lehon matodim nabadiai. Margogoi hon nasida. Parsahalai jala parbisuhi manasida. Asa polin baritam nauli di baritahon. Lehon hahipason. Togu dahotiras ni roha di nasida. Mangaraduti sudi ulaun. Songon preses di distrikon. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mangido hami tuho. Amin. Ulama. Laos. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Selamat hari Minggu, selamat tahun baru mari kita sudi. Ni roha uriani Tuhan disude tikinang parhu sorani ikon raderindas lau makobasi mangoloi parsuon ni Tuhan Yesusi Urianam ita marsa dalam damai parton dio na mangolu hehema tarpasu-pasuma parngoluona nahot maro jahan di parhuriau nai HKBP lantu majuna wasna lama dumabe marlas roha
pangula pasangapon Tuhani marolo-bolok nasaruas nagongkolong damai HKBP lantu majuna molo lama sanabe turetara makobasi unang tadi sadabe majuna ialakon madu maruas nai HKBP lantu majuna kabe pasu pasuma dilihat portibion HKBP lantu majuna HKBP lantu majuna HKBP lantu majuna kabe pasu pasupita di portibion Huriana pita marsa dalam damai partondio namangolu hehema tarpasu-pasuma parngoluona nahot maro jahan di parhuriau nai HKBP lantu majuna wasna lama dumabe marlas rohama pangula pasangapon Tuhani marolo-bolok nasaruas nagongkolong damai HKBP lantu majuna molo lama sadabe turetara makobasi unang tadi sadabe tumajuna